Эркин курдук эрэнэр эр бэртэрбитин, билигин буола турар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар эр хоһууттарбытын бука барыларын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик-истиҥник Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, нэһилиэк депутаттарын, нэһилиэк олохтоохторун уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кинилэргэ тулууру, дьулууру, кыайыыны, кытаанах доруобуйаны, хайаан даҕаны кыайыы көтөллөөх дойдугутугар эргиллэн кэлэргитигэр баҕарабын. Күндү биир дойдулаахтарбыт, оҕолорбут, уолаттарбыт! Бүгүн мин бу сүрдээҕин долгуйан тураммын, бу бүгүн бырааһынньыкка Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн бырааһынньыгар кэлэн тураммын сүрдээҕин эмиэ сороҕор долгуйа даҕаны, харааста даҕаны саныыбын. Бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги ытык иэскитин дойдугут иннигэр толорон, бэйэҕит дьоҥҥутун, ийэлэргитин-аҕаларгытын, эһэлэргитин-эбэлэргитин, бар дьоҥҥутун, төрөөбүт дойдугутун, учууталларгытын, табаарыстаргытын көмүскүү, бэйэҕитин харыстаммакка сылдьар хорсун быһыыгытыттан биһиги сүрдээхтик долгуйа саныыбыт. Бу, биллэн турар, сүрдээх ыарахан үлэ, кутталлаах даҕаны үлэ. Маннык мэнээк киһиэхэ бэриллибэт. Эһиги эһэлэргит, таайдаргыт, абаҕаларгыт буолуон сөп, бу Аҕа дойду сэриитигэр фашистары кытта сэриигэ киирэннэр кыайбыттара мин эмиэ бу Аҕа дойду сэриитин Арҕаа фроҥҥа Сталинград куораты көмүскээһиҥҥэ хорсуннук сэриилэспит Сэбиэскэй Аармыйа байыаһын оҕотобун. Бу эрэйдээх эйэлээх кэмҥэ маннык эдэр оҕолор маннык сэриигэ сылдьаллара сүрдээх хараастыылаах. Ол гынан баран мин эһиэхэ маннык санаа түһүүтүн тириэрдиэхпин баҕарбаппын. Биһиги хайаан да кыайыахпыт, эһиги эрэйгит тиллиэҕэ, эһиги дьонноргут өлүөр буолуохтара уонна эһиги хайаан даҕаны кыайыы Үктэллээх эргиллиэххит, өлүөр-өлүөр кэлиэххит диэн биһиги кэтэһэбит. Өйдөөҥ уолаттар, биһиги улуу эбэкититигэр олоробут, биһиги эбэбит эһигини эмиэ араҥаччылыыр, онон хайаан даҕаны сотору кэминэн бары эмиэ манна мустаммыт, ыһыах тэрийэммит, оһуохай үҥкүүлүөхпүт диэммит күүтэбит. Өлүөр буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, эһиэхэ барытыгар дьол-соргу, табыллыы эрэ тосхойдун, дьолу-соргуну уолаттар Дьэ бу Баакалаттан быыһаан эрэбит. Бырааһынньыкпыт бу туох халдааттан күннэрин ылан үөрэн-көтөн сылдьабыт уонна эһиэхэ биһиги эмиэ дьэ өлүөр-өлүөр Ийэ дойдугутун көмүскээн, сылдьаргытыгар баҕарабыт, ыалдьыбыккытыгар, үппэккитигэр, Ийэ дойдугутун чиэстээхтик толороргутугар баҕарабын бары доруобай, үчүгэй туруктаах уонна хорсун быһыыны өссө даҕаны көрдөрөҥҥүт дойдугутугар эргиллэргитигэр баҕарабын. Эҕэрдэни кытта кырдьаҕас солдат Павлов Лаврентий Григорьевич Күндү субуоҕа сылдьар уолаттарбытын, эр хоһууннарбытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, хорсун быһыыны уонна этэҥҥэ эргиллэн кэлэргитигэр баҕарабын. Билигин специальнай военной операция диир уолаттарга тус бэйэм ааппыттан этэҥҥэ кыайыы көтөллөөх Эргиллэн кэлэргитигэр баҕарабын уонна кэлбит бырааһынньыгынан уолаттары доруобай буолуҥ Самое главное доруобуйа этэҥҥэ эргиллэн кэлиҥ. Специальнай военнай дьайыыга сылдьар Аканаттан төрүттээх уолаттарбытын Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. То баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну бэккэ этэҥҥэ сылдьан кэлэргитигэр. Убастыылаах аҕаларбытын, убайдарбытын уонна эһээлэрбитин бүгүҥҥү бырааһынньыктаах күнүнэн эҕэрдэлиибит! Специальнай военнай операцияҕа сылдьар убайдарбытын бүгүҥҥү Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиибит! Биһиги эһигитинэн киэн туттабыт уонна холобур ылынабыт. Убаастабыллаах аҕаларбыт, убайдарбыт уонна сэриигэ сылдьар уолаттарбыт барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин! Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн дурда, хахха дьоммутун, күүстээх аҥаардарбытын, эр дьоннорбутун итиитик-истиҥник Акана нэһилиэгин дьахталларын ааттарыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Биһиги дойдубут хайа да кэмҥэ өстөөхтөн күүстээх санаалаах, биир сомоҕо курдук күүстээх буолан хайа да өстөөҕү суоһаран кыайыылаах тахсааччы. Бу да сырыыга биһиги оҕолорбут, аҕаларбыт, уолаттарбыт кыайыылаах, кыайыы көтөллөөх этэҥҥэ дойдуларыгар эргиллэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уолаттарбытыгар тулууру, дьулууру баҕарабыт.